Labangso anapit pen kadokave ta KSA arjan along vote pilonang don marli atum. BJP akether ke phere daklo, Congress akether ke phere daklo don marli atum. Itum dak Hamren constituency along itum. Along lo si bang lama. Ante, oh, toka. Anke, hapu dundelo bo. BJP along asong ya atum ilitum aphan nangkether, hemso pite tangho, hemso pite tangho, ration card ingthan pite tangho, ason ason nangkether abang ke ilitum kaphere abang install nangpo, kaphere abang install nangpo ilitum. Ya nangri ke apharman, nang issue apharman, nang issue apharman, nanglitum KSA arjan mate napit arjan along vote pinon. KSA arjan mate napit arjan along vote pinon. Nanglitum aphan jok ta nangther un-e, jok ta nangther un-e. Phere dorlo labangso BJP akether, phere dorlo labangso BJP akether. Nanglitum phere ri, nanglitum phere ri. Vote kejok arni ke bang jok ta nangkechor dunde. Nanglitum komat aphansi kipi ma, komat aphansi keber ma, bang jok ta nangkechar dunde. Nanglitum ning kangsam lapen ning kachethe aparty aphan nanglitum vote pinon. Nanglitum ning kachethe aparty aphan vote pinon. Ilitum ning kachethe aparty ke APHLC helo, kadokave ta napit arjan mate KSA arjan along vote pilonang. APHLC asong pen non ke panch arjan ke kalilo don marli, panch arjan ke kalilo, non ke napit arjan, napit arjan. Nangtum dunlang ma? Nangpo ma? Oh. Napit arjan de ho don marli atum, napit arjan, KSA arjan. KSA arjan, ilitum wala throk arni bang konat mana aso amen kangthanji aphan, kangtipji aphan KSA arjan along nanglitum vote pinon. De ni ho churuk lo. APHLC pai nanglo. Pai nang. APHLC pai nanglo. Pai nang, pai nang. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. Napit arjan pai nanglo. Pai nang, pai nang. Napit arjan pai nanglo. Pai nang, pai nang. KSA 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 arjan pai nanglo. Pai nang, pai nang. J.I. Kathar long live. Long live, long live. BJP akether itum phere re. Phere re, phere re. BJP akether itum phere re. Phere re, phere re. BJP akether itum phere re. Phere re, phere re. BJP akether itum phere re. Phere re, phere re. Don marli atum, don marli atum, phere dorlo, phere dorlo labangso BJP kether. Phere dorlo, itum phere dorlo. Non 26 arni ke ilitum, non 26 arni ke ilitum, KSA arjan, KSA arjan mate napit arjan along vote pilonang don marli atum, KSA arjan, don marli atum, KSA arjan. BJP atum nangkether ke ha ke phere dorlo lake, hemso pide tangho, ration card pide tangho, pu abang ke phere nangnelo. Vote kejok arni ke, vote kejok arni ke bang jok ta nangkechar dunde don marli atum. Vote kejok arni ke bang jok ta nangkechar dunde. Nanglitum ning kangsam lapen ning kachethe aparty aphan vote pinon don marli atum. Nanglitum ning kangsam lapen ning kachethe aparty aphan vote pinon. J.I. Kathar sir aphan vote pinon. Napit arjan along bernon don marli atum, napit arjan alongle. Nanglitum vote pinon, napit arjan alongle vote pinon. APHLC long live! APHLC long live! J.I. Kathar pai nanglo. J.I. Kathar pai nanglo. J.I. Kathar pai nanglo. Napit arjan pai nanglo. KSA arjan pai nanglo. Napit arjan pai nanglo. Napit arjan pai nanglo. KSA arjan pai nanglo. KSA arjan pai nanglo. APHLC long live. APHLC long live.